Kantor Pencarian dan Pertolongan Denpasar Basarnas Bali nglaksanayang siaga SAR khusus salami plekutus rahina. Puniki kamargiang antuk nambakin kahanan kaon, nyanggra Natal miwah pangrauh warsa anyar utawi Nataru. Basarnas Bali mastikayang pidabdab personil miwah kawéntenan pirantinyané, indik pamucuk galah wisatawan sané nganggén galah liburan, katarkayang mamargi ring tanggal 23 Désémber warsa 2020 miwah 3 Januari warsa 2021. Makatah genah wisata ring Bali patut nincapang rasa tangar, majalaran nincapang panyiagaan miwah personil. Manut Kepala Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan, sané kabaosang Gede Darma, SE, MAP, sané pinaka Kepala Kantor Basarnas Bali, ngamargiang siaga SAR khusus puniki matetujon antuk nureksain indik kahanan COVID-19. Tios punika, sané dahat kabuatang luiré, posko mandiri sané nguratiang sarana nganutin protokol COVID-19, prakanti sareng gugus tugas COVID-19, tur nglaksanayang siaga anutin rencana sané sampun kaputusang. Wénten 113 personil sané kasiagayang ring siaga SAR khusus rauh mangkin. Indik posko mandiri, wénten nem genah sakadi ring Jimbaran, Jembrana, Buleleng, Karangasem, Benoa miwah Nusa Penida. Lianan punika, ring wewidangan Bandara I Gusti Ngurah Rai miwah genah wisata, katureksain malarapan seselah tur prakanti saking tim rescue Basarnas Bali. Parindikan inucap taler kamargiang ring pelabuhan-pelabuhan ring Bali, luiré Gilimanuk, Padang Bai, Celukan Bawang, Pelabuhan Rakyat Nusa Penida, saha taler Benoa. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.